Pemirsa, belakangan ini keluhan batuk, pilek, dan demam yang tak kunjung membaik ramai dikeluhkan warganet. Tidak sedikit masyarakat mengaku mengalami gejala yang bertahan lebih lama dari batuk pilek biasanya. Kementerian Kesehatan Republik Indonesia membenarkan terjadi peningkatan kasus menjadi 38% dengan subtipe virus yang dominan, yaitu influenza A di tahun 2025. Kenaikan kasus mulai terlihat sejak awal tahun dan kian signifikan dalam 3 pekan terakhir. Sementara itu, dugaan terkait kembali melonjaknya kasus COVID-19 dianggap tidak terbukti. Data Kemenkes hingga pekan ke-39 menunjukkan angka kasus harian COVID-19 masih terkendali. Rata-rata di bawah 20 kasus per hari. Terakhir, terdata 7 kasus baru di 6 provinsi dengan penambahan terbanyak di Sumatera Selatan. Ya, untuk membahasnya lebih lanjut kita telah terhubung langsung dengan Diki Budiman selaku epidemiolog dari Griffith University. Kita langsung sapa. Selamat siang Kang Diki, Assalamualaikum, apa kabar Kang? Waalaikumsalam, Alhamdulillah Bang Andrew, Alhamdulillah sehat. Oke, kita juga dalam keadaan yang sehat di sini. Kita langsung saja membahas tentang fenomena bapil, batuk pilek yang tak kunjung sembuh atau berkepanjangan beberapa bulan belakangan ini. Kalau Kang Diki sendiri melihat dan meriset, kira-kira apakah dari faktor cuaca atau sebetulnya dari hasil penemuan Kang Diki ada ditemukan virus-virus yang bermutasi atau virus-virus jenis baru belakangan ini, Kang Diki? Ya, ini sebenarnya relate atau sangat berkaitan juga dengan laporan WHO ya pada akhir September 2025 yang melaporkan secara global juga ya aktivitas influenza dan SARS-CoV-2. SARS-CoV-2 ini kan penyebab COVID-19 yang secara global meskipun rendah secara keseluruhan, tapi di region kita khususnya ini ASEAN ya, Asia Selatan termasuk Asia Tenggara ini menunjukkan kenaikan bertahap ya, dan apalagi di zona tropis ya atau wilayah tropis. Dan ini bukan hanya SARS-CoV-2 tapi juga influenza. Nah di sisi lain RSV ya ini juga tinggi ya, di beberapa negara atau region termasuk ya di kita ya di wilayah Tenggara ini. Nah itulah kenapa sebabnya laporan ini relevan dengan Indonesia karena kita kan beriklim tropis ya. Dan laporan WHO itu menunjukkan peningkatan influenza ya di wilayah kita ini ya di Asia Tenggara, dan oleh karena itu periode batuk pilek yang berkepanjangan yang saat ini dilaporkan oleh sebagian masyarakat itu sekali lagi disebabkan oleh kombinasi virus influenza ya, influenza biasanya tipe H3N2 dan juga H1N1 serta RSV yang terutama pada bayi dan anak. Dan juga di sini sekarang ingat karena SARS-CoV-2 penyebab COVID ini sudah endemik ya, dia juga akhirnya menjadi juga berkontribusi pada kasus-kasus. Jadi interpretasi yang saat ini saya berikan ya dalam konteks saat ini khususnya di Indonesia ini bukan satu virus tunggal yang menjadi penyebabnya. Jadi ini kenaikan khusus di beberapa kota misalnya ini bersifat bersamaan atau namanya co-circulation ya. Jadi beberapa area akan kita melihat lebih banyak influenza, namun daerah lain mungkin ada peningkatan COVID ya, kasus infeksi COVID ataupun RSV. Dan ya saya memohon pada sebagian masyarakat yang masih antipati atau merasa wah saya denial yang nggak mau membahas COVID lagi ya nggak bisa, karena memang COVID sudah endemik, jadi dia sudah bersamaan dengan influenza ya, dia akan sering kita lihat menginfeksi sebagian dari kita. Dan ini yang menjelaskan fenomena batuk pilek lama karena keberagaman patogen atau penyebab dari infeksi itu. Jadi bahkan bisa jadi kemungkinan infeksinya berturut-turut atau koinfeksi. Jadi misalnya terinfeksi flu dulu, kemudian terkena lagi COVID-19, terkena lagi misalnya RSV, dan itu biasanya, tapi nggak semuanya ya, tapi sebagian adalah orang-orang yang memang memiliki masalah dengan daya tahan tubuhnya ya, atau dia juga bicara
faktor perilakunya, ya jarang pakai masker, kalau ada orang sakit ataupun ke daerah keramaian, jarang cuci tangan secara rutin, atau juga ventilasinya buruk, kalau dia bekerja atau di transportasi juga banyak kerumunan juga. Terakhir ya ada 2 faktor lagi, yaitu masalah vaksinasi. Jadi kalau influenza kan sudah ada vaksinasi rutinnya, dan di sisi lain Indonesia ini kan sedang dalam musim pancaroba atau bagaimana, kadang panas, hujan ya. Nah ini yang juga membuat selain sirkulasi virus itu menjadi juga tetap ada, yang memudahkan dia tetap bertahan. Di sisi lain manusia ini cenderung dalam ruangan, kemudian juga daya tahan juga cenderung lebih rendah ya, karena jarang olahraga, kurang istirahat misalnya. Baik, jadi kompleks juga ya permasalahannya. Jika ini terus dibiarkan dan masyarakat tidak aware untuk mengantisipasinya, apa dampak buruk dari bapil, batuk pilek yang berkepanjangan? Apakah bisa membuat seseorang berisiko terkena pneumonia atau kena sinus? Kang Diki. Ya, dua-duanya ini Bang Andrew betul ya, tapi tidak pada semua orang. Jadi pneumonia atau radang paru ini memang umum disebabkan oleh virus, yang ini bisa karena flu atau influenza atau juga karena infeksi COVID-19. Dan itu bisa serius kalau pneumonia ya. Jadi itulah sebabnya kenapa hal seperti ini juga tidak boleh dianggap remeh, karena tidak ada misalnya batuk ringan atau batuk biasa atau batuk pilek biasa, tidak ada. Istilah itu harus kita singkirkan dan harus kita rubah, karena nggak ada batuk pilek. Orang normal itu nggak batuk pilek atau orang normal ya nggak batuk-batuk, nggak pilek-pilek gitu. Jadi kalau ada batuk pilek berarti ada infeksi, entah itu bakteri atau virus, sehingga perlu kita lihat, kita pastikan. Kalau lebih dari 2 hari tidak ada perbaikan, demamnya tinggi, ya tanda bahayanya itu yang harus diketahui nih, supaya tidak mengarah ke tadi, apakah itu pneumonia ataupun sinus ataupun kondisi lain yang lebih merugikan. Ya, antara lain kalau demamnya tidak turun-turun, ya demam tinggi terus terjadi, atau ada kesulitan bernafas, atau nafasnya jadi cepat, ya, atau bibir wajahnya kebiruan, terutama pada anak nih misalnya, atau sulit jadi istirahat pun jadi terganggu, atau juga nyeri dada hebat. Nah ini kalau udah nyeri dada hebat juga ada ke arah ke radang di paru-paru ya, bahaya. Nah atau kalau pada anak khususnya di bawah 5 tahun ini nggak mau minum, ya nggak mau minum. Nah ini yang harus segera dibawa ke fasilitas kesehatan, entah itu rumah sakit, puskesmas, atau dokter, untuk mendapatkan penanganan selanjutnya gitu. Dan ini semua tentu harus dibangun kebiasaan juga, antara lain kalau memang sedang dalam fase sakit, ya, istirahat, ya jangan memaksakan untuk bekerja. Dan kantor-kantor ini sudah harus juga belajar dari pengalaman pandemi itu. Kalau ada yang pegawainya sakit, ya diberikanlah waktu untuk istirahat supaya dia bisa memulihkan dan juga tidak menularkan pada pegawai yang lain. Oke, itu dia tipsnya dan juga ciri-ciri ya kalau kita sudah terkena batuk pilek, kita harus melakukan apa. Lalu bagaimana dengan orang-orang atau kelompok rentan seperti lansia, kemudian anak-anak, dan para pekerja yang berisiko seperti orang-orang yang ada di rumah sakit dan para pekerja yang bekerjanya shifting di malam hari. Nah ini bagaimana Kang Diki? Mereka kan juga sangat berisiko ya, imunitasnya mungkin saat rendah, berisiko sekali tertular dengan berbagai macam varian virus. Bagaimana agar mereka juga bisa memiliki sistem kekebalan tubuh yang prima, Kang Diki? Tapi ditahan, kita akan bahas usai jeda ya. Pemirsa, kami akan kembali usai jeda, tetap di Halo Indonesia. Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di Halo Indonesia. Kita akan lanjutkan diskusi kita bersama dengan Diki Budiman selaku epidemiolog dari Griffith University. Kang Diki, sebelum ke pertanyaan saya di segmen sebelumnya, kami juga ingin memperdalam penyebab dari bapil, batuk pilek yang tak kunjung sembuh.
Selain berbagai macam virus yang bermutasi, apakah dengan polusi udara di Jakarta, karena kita tahu kota Jakarta ini kota yang polusinya cukup tinggi, urutan berapa di dunia begitu ya, kalau tidak salah tertinggi polusinya. Ini juga apakah menjadi penyebab banyaknya masyarakat kita yang terkena batuk pilek berkepanjangan ya, selain musim juga yang saat ini labil, kadang panas, kemudian hujan disertai dengan angin kencang. Ya, betul sekali Bang Dulu ya. Jadi polusi ini sangat erat kaitannya dengan potensi beragam penyakit saluran nafas ya. Dan karena apa? Karena PM 2.5 ya, atau beragam polutan itu merusak pertahanan saluran nafas. Jadi partikel halus ya dan gas polutan itu dia mengganggu fungsi mukosiliar namanya, atau silia, jadi rambut getah di saluran nafas kita. Dan padahal dia fungsinya kan juga menjadi semacam barier ya, perlindungan dari tubuh melalui saluran nafas di awal. Nah, ini yang bisa memicu peradangan lokal, dan sehingga akhirnya virus lebih mudah masuk dan berkembang. Selain itu, polutan itu mengganggu juga sistem imun atau daya tahan tubuh kita, karena dengan paparan kronis kan dia naik motor mungkin, atau naik Gojek kan, naik di jalan dengan juga paparan debu dan juga polutan tadi. Yang ini setiap hari dan berulang. Nah, ini yang mengubah respon imun lokal dan sistemik dari setiap masyarakat kita ini menjadi tidak efektif ya, sehingga risiko infeksi dan keparahannya naik. Nah, ini yang menyebabkan kenapa yang kalau sedang sakit jadi lama sembuhnya gitu. Dan ini yang juga bisa menimbulkan kemungkinan gejala berat kalau dia sedang sakit saluran nafas. Karena bukti epidemiologis ya dari review misalnya menunjukkan kenaikan risiko infeksi virus saluran pernafasan termasuk influenza ya, yaitu dengan peningkatan kunjungan rumah sakitnya akibat yaitu paparan polutan yang begitu tinggi. Nah, itulah sebabnya kenapa WHO saat ini itu dalam pedoman tahun 2021 itu ambang aman PM 2.5 ya untuk polutan itu diturunkan pada level rendah ya. Bahkan ini di banyak kota besar masih jauh ya di level yang ideal ini. Nah, ini yang saya kira dalam konteks Indonesia ya, termasuk dalam konteks masa beberapa tempat di luar Jawa misalnya ada episode kabut ya, kebakaran hutan ya, dan ini yang juga meningkatkan paparan polutan ya pada masyarakat. Dan sekali lagi melihat infeksi saluran nafas, batuk, pilek, dan lain sebagainya. Sekali lagi, yang udara yang dihirup itulah yang menjadi faktor yang harus kita lihat. Bersih atau tidaknya, sehat atau tidaknya. Dan ini berarti bukan hanya adanya patogen, tapi ya bagaimana kita menjaga lingkungan supaya tetap bisa mendukung kesehatan kita dengan minim polusi. Oke. Tentu bukan hanya PR dari pemerintah saja untuk menjaga lingkungan, Betul. namun warganya juga ya harus bisa Betul. lebih ramah lingkungan saat beraktivitas. Nah, lalu bagaimana agar menjaga kelompok rentan, Kang Diki, seperti lansia, orang dengan komorbid, anak-anak, dan juga para pekerja yang shifting, mereka juga bekerja di malam hari. Ini kan tentu kurang istirahat akan menurunkan sistem kekebalan tubuh mereka. Bagaimana dengan kelompok-kelompok seperti ini, Kang Diki? Ya, jadi sebelumnya saya ingin menegaskan ya, dalam konteks infeksi saluran nafas ini, apalagi kalau yang mengarah ke komplikasi, itu ada kelompok rentan atau berisiko namanya, yang oleh WHO atau Badan Kesehatan Dunia termasuk CDC Amerika itu sudah disampaikan selalu 7 orang atau 7 kelompok ya yang masuk kategori berisiko atau rentan. Yaitu pertama adalah bayi dan anak kecil, yang kalau anak kecil umumnya di bawah 2 tahun ya. Kemudian lansia ini di atas atau sama dengan 65 tahun. Ketiga, orang dengan kondisi medis kronis, misalnya ada punya penyakit jantung,
penyakit paru kronik, atau asma berat, diabetes, gagal ginjal, atau penyakit hati. Itu masuk nomor 3. Nomor 4 adalah orang dengan sistem imun lemah. Jadi misalnya orang dengan kanker atau transplantasi atau terapi imunosupresif. Kelima adalah ibu hamil. Nah, ini juga termasuk kelompok yang rentan. Dan keenam adalah orang dengan obesitas bermakna namanya ya, atau perokok atau penerima pelayanan di fasilitas kesehatan. Termasuk ya kalau di luar terutama ya penghuni panti ya, panti jompo misalnya, atau penampungan. Penampungan itu ya termasuk ya di sini bisa juga para pengungsi misalnya. Nah, yang ketujuh terakhir adalah tenaga kesehatan dan pekerja yang berdekatan dengan pasien berisiko. Ini yang dikategorikan oleh WHO sebagai orang yang rentan atau berisiko mengalami penyakit pernapasan berat dan berkomplikasi. Nah, kalau bicara penjaga malam ya atau pekerja shift malam, ini apakah dia masuk kelompok berisiko? Iya, sangat masuk karena mereka memiliki peningkatan risiko infeksi pernapasan dibanding pekerja siang. Meskipun dia bukan karena usianya atau komorbiditas ya, tapi bukti ilmiah itu menunjukkan ada beberapa mekanisme epidemiologi atau temuan epidemiologis ya. Pertama, karena dia mengalami gangguan ritme sirkadian dan kurang tidur. Jadi pekerja shift malam ini kan dia akhirnya karena terganggu istilahnya fungsi imunnya terganggu gitu. Sehingga daya tahan tubuhnya menurun. Dia respon terhadap infeksi, daya tahan terhadap bakteri ataupun infeksi virus itu menurun. Dan bahkan riset menunjukkan ada korelasi antara kerja shift malam dan peningkatan kejadian infeksi pernafasan. Yang terutama ini risetnya dilakukan pada beberapa tenaga kerja kesehatan atau populasi shift ya seperti security ataupun lainnya. Artinya penjaga malam ya, misalnya security, cleaning staff, perawat, tenaga medis, atau mungkin sebagian dari petugas atau pegawai di media itu lebih rentan tertular dan ditambah lagi kalau dia masuk ke kategori punya komorbid ya, penyakit yang mendasari, itu juga akhirnya lebih berisiko mengalami komplikasi. Nah, mereka ini yang termasuk yang tadi berisiko itu sangat disarankan untuk sebetulnya mendapat vaksinasi. Ya, kalau dia misalnya influenza, kan influenza ada vaksinasi setiap tahun ya. Jadi kalau di WHO itu mengeluarkan 2 kali rekomendasi untuk update virus vaksin influenza, yaitu di Februari dan September nih gitu. Ini yang akan disarankan untuk kelompok yang berisiko tadi. Kemudian manajemen tidurnya dan kebiasaan sirkadiannya ini yang harus diperbaiki ya. Jadi bahkan sebelum giliran kerja malam dia harusnya tidur ya, tidur dulu. Tapi yang paling penting itu adalah memperbaiki namanya tuh desinkronisasi sirkadian. Jadi ini yang untuk mengurangi ya, atau menjadi semacam pengganti ya. Karena tidur itu tidak ada yang bisa menggantikan ya. Tidur itu adalah satu mekanisme yang diciptakan Allah itu untuk membuat manusia itu bisa tetap sehat. Bahkan kalau orang sering begadang kurang tidur, itu potensi menjadi pikun, Alzheimer itu menjadi tinggi. Bahkan tanda ya, nggak apa-apa ini jadi di luar ini. Tanda dari gejala awal pikun itu dia adalah jadi susah tidur. Ya. Nah, padahal tidur itu adalah antara lain selain memperbaiki sistem pertahanan tubuh kita, meningkatkan daya tubuh kita, termasuk di sel-sel otak itu juga ada membersihkan, menjaga kesehatan, termasuk juga antara lain kesehatan secara umum. Jadi ini yang sekali lagi, kalau bicara ke batuk pilek itu berarti Anda atau kita semua harus lihat beragam faktor tadi, mana yang mendukung, mana yang menghambat terjadinya pemulihan itu. Sehingga itu menjadi lama. Belum lagi kalau bicara misalnya
keseimbangan dalam konteks gizi, bagaimana indeksnya, bagaimana dia rutinitas olahraganya. Ini juga menjadi penting karena makan seimbang, cukup cairan, ini mempengaruhi juga respon imun. Selain juga tentu perilaku pencegahan tadi Bang Andrew ya. Jadi cuci tangan rutin, tutup mulut saat batuk, memakai masker saat bekerja di area berisiko atau ada gejala. Juga ya janganlah bekerja saat demam atau flu. Itu untuk menghindari juga potensi penularan. Baik, jadi vaksinasi rutin, kemudian manajemen waktu istirahat ya, dan tentunya PHBS, perilaku hidup bersih dan sehat, kemudian menerapkan protokol kesehatan ketika kita beraktivitas di tempat-tempat yang berisiko ya Kang Diki ya? Betul. Oke. Baik, terima kasih Kang Diki telah bergabung bersama kami. Kita harapkan diskusi ini bisa menjadi insight penting untuk pemerintah dan juga masyarakat umum agar kita bisa sama-sama terhindar dan mencegah dari berbagai macam penularan virus. Terima kasih Kang telah bergabung bersama kami. Salam sehat. Assalamualaikum Kang Diki. Waalaikumsalam. Pemirsa, usai jeda kami akan mengajak Anda melihat kemeriahan Doodle Fest 2025. Tetap di Halo Indonesia.